Хакасиде 2005 жылда өкпесі ағыры 2000 жарым кізі саналған. 100 000 кізі арызында ағырық 147 кізінің табылған. 2014 жылда 64 кізінің. Мындық шықсы шетіге Урал кестінді Хакасидан пасқа өдік Томск пазы Новосибирск областары шетканар. Анзы региондағы пазы федеральны программалар сылтанды келіскан. Республикадағы өкпі ағырының тоғыр күресшен диспансерді 2002 жылда ТОЦ, 2006 жылда ТОЦ плюс программа тоғын сыхан. Мұның алнында Имнерге уға пик, шуғынжықтан күрісшіңна ондайлар тілерге келіскен. Аға хузы өкпізі ағыры кізіні шетірі имні бізіргі күстінчелер. Мұның сұхын соныңда оларыны пүкілі қасықтың ғынжы қайығдан постпысқа қарысшалар. Презін шарғы пастырада имнік тұрызын зар шатырырға келіс барадыр. Шазынып, тесүргінні кізілер шетірі имнілбен қалшалар. Кізілер арызында шуғынышын ағырықтың әнді кізілер қызырлшы. Әнің әлі кізінің не ағырып сезіз. Тынсы қостыры басшы ағырып. Әнің әлі әнді кізілер ағыршын кізілер асқын жақ. Әнің әлі туберкулез хакасиды синчі. Шибіргі 4 марта телекеді өкпі ағырының тоғыр күресшен күн. Аның алынжы республикадағы диспансерді бір неделі өнітін чөрім ерткен. Хакасидің шықтық жыларына сынықтанар, керек шөптір алпалар ондай берілген. Аның 300 кізі тұзылын қалған. Оларының арызында 8 кізі қатып сынықтанарға ызылған, ағырық 3 кізінің табылған. Тексі алзы ағырығының 64% флюорография сынықтығылары тұзынды сығысқан. Тұбіркулоздың ағыршын кізі сезді менші 15% сезіншедір, шейдіншедір. Температура аз 85% бірде қасық тұпсақшыдыр қостарын. Случайно туберкулез табыл бірші. Анаңа да флюорографияны по Россияда 2 жыл арызынды бірғыдып қажында іштігі керек. Өкпізі ағыры кізіні 2 жыл емнерге керек. 1 жылға ала 1 кізе 633 мосалковай құрыдылшы. 2014 жылда республикада 634 кізі ағыры бысқан. Олсында шетті балы 8 сарбық. Қазық шұртыс апарған шақсы азырынған Соха Алтыртпана кізінің ағырғыны қиысқалар ондайып бар.